no hold on me. I'm set apart, not living life my own way. No holding back till I see you face to face, because I know there's power in the name of Jesus. Oh yes, I know it. Oh, I know there's salvation. Oh, the blood of Jesus has set me free. There is healing in the name of Jesus, salvation in the name of Jesus, forgiveness in the name of Jesus. I've never known it like I know it today. There is power in the name of Jesus, fullness of joy. I found in Jesus, strength in the name of Jesus. I know it, I know it. Oh, I've got to tell you, there is healing in the name of Jesus, salvation in the name of Jesus, forgiveness in the name of Jesus. I've never known it like I know it today. There is power in the name of Jesus, fullness of joy. I found in Jesus, strength in the name of Jesus. I know it, I know it. Oh, I've got to tell you that I know it, I know it. His blood has set me free. I've been delivered, forgiven. Fear has got no hold on me. I'm set apart, not living life my own way. No holding back till I see you face to face, because I know there's power in the name of Jesus. Oh yes, I know it. Oh, I know there's salvation. The blood of Jesus has set me free. Tato sa loto na le toto Yesu, amen. Hallelujah. Afai wa e mauti no amen say. I know it. I know it. I know it. I know it. The blood of Jesus set me free. I know it, I know it. Oh, I've got to tell you that I know it, I know it. His blood has set me free. I've been delivered, forgiven. Fear has got no hold on me. I'm set apart, not living life my own way. No holding back till I see you face to face, because I know there's power in the name of Jesus. I know it. I know there's salvation. The blood of Jesus has set me free. Hallelujah. Fai wa e sa o loto. Tato pati pati atu mole atu ale nei tai au. Pata lofa atu ai le sofa man malo Yesu Keriso, malo le sauni, malo le tapena. Tato te o mai luma o le atua, tato te ulu atu ai. Iona fai totoa ma le vi inga, ma ona lotoa ma le pese, amen. Awa e le lei lava le atua. E o atu lava lo na wha amaoni. Mai le atu pulanga, hallelujah.
with thanksgiving. Come to his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise. Sing with all their hearts. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise. Raise your voice to sing. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise. Raise your voice to sing. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Lord, I long fire to my belava. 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 Hallelujah. Tato sauni atuai. E whaaofu le atuai le vi inga. La e ia le vi le mamalu. Amene. E se le tāua le tato o mai sauni. Tato o mai tāpena. E lena o tato la e manu nei a nei tai au. Au tato loto. O tato mawhauwhau. Amene. Awa o le tupu le tato te vivi i atuai le nei tai au. He's the King of Kings. He is the Lord of Lords. He is the maker of everything. Amen. Let's sing that song. Sauni atuai o tato loto. Tato te tapua i le atua i sarai.
le nganga o le tapua inga I o tātou loto. O le atua e fio mai na ua tātou whai atu e fio mai o tātou loto. Nei tae au, tātou sao ne whane ne e atu I le suafa. O Yesu ma la tausu le al tātou pese. O le tātou pese le na o le tasalo. Tātou te pese I upo le pese ma tātou te langona ina. All nations that have made will bow in your presence. Oh Lord, they will honor you. Indeed, you are great, a worker of miracles. You alone are God. Teach me your way, O Lord, so that I may live in your truth. Focus my heart on fearing you. I will give thanks to you with all my heart. O Lord my God, I will honor you forever. O le whane ne e, I le mana iala le whai whane ne, o le honor ina o le atua. O no umana e whaia I latou te o mai, ma latou I fo atu iau luma I le ali, ma latou whane ne e I lo suafa. A wai sili oe, o lo e whaia wawenga o le atua oe, o oe lava. Io vai, ia e whaasino mai a te aulo wala. O te savali le mea moni mai a te oe. Ia whaia ia tasi lo uloto e matau I lo suafa. Leli ie lo watua. O te vivi atu ia te oe lo uloto a toa. O te whaane ene e atu I lo suafa e whaavavau. Nā e tātou walala pe I lalo, tātou meditate. Tua tātou nganga I le nganga o le atua le se tātou tāpuai. Awa o I o le hanga lava. Tātou su pese tātou te pese umai. Ngona lo le nganga o le tua te tāpuai. Ia le tu lo le luka tātou te vivi. Welcome your presence, welcome your love. Isara makotso. Oh, makashata.
ngale au paia. Yes. Oh. Tato lima, tato alalanga di biinga di peste. Yes. Tuva tasio tato loto, tuva tasio tato wanganga. See it. Yes, yes, Lord. Lift up our hands and
Yes. Tengata umana le jaya fane le tua mamalu le tua Israel. Mama bakosora masi kosotoria mamasi. We come humbly before you this morning. We glorify you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glorify thy name. Glorify thy name. Hallelujah. There's none like you. Mayele I said to some oil. Oh, we exalt you. Mato te tala no lo whaafafonga oe. Mato te alalanga lo whaafafonga oe. Oe o le tue whaafafonga. Ye la tau te tapua ia te oe I le nganga ato ma le whaamaone. Baramase gashara makototo. Yes, ele ai se tusama oil o mato watua. We exalt your name. We praise, we give glory this morning. Glorify your name. E mamalu lava oe pa ia oe whavavau.
futa ina oe le mātou te talo. Oh, so masechera. Yes, Lord. Yes. E pa I oi. Le atua, le ai, ma se tu sama oi. Lord. Lord.
le le chayao. Le aise tu samoe.
pati. Exalt. Faleleya joy. Yes, so much there's none like you, Lord. Glory. Yes. Yes. Feel that joy, the unspeakable joy and follow. When we stand before His presence, present our worship. Mama Syria Kototo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. This short of my city. Let's go closer. Move closer to Him. A closer to Yes. Yes, Lord. Yamasoro masiti. Gira masotoria masiti. Oh, masiti. Yes. Oh, yes. Mama, see.
If you need prayer, if you need healing, healing is ours. Claim your healing now. Yes. Olumon mamano le tua tato before mai woman wheel tato botto. Omalo loina. Yes. Five and I buy low fata fata in the night out. That fire te le ona mona ina fine move. Fear. Yes, the Marcos Sotoria Masia Cocho. Yes. Where am I born in a child? I only my old so sassy. Yes. Fall out to let you all of me in the time my fire. The healing is mine. Mama, no, out in the child. Mama, in the name of Jesus. Powerful name of Jesus. Mama sing it. Lord, for you to be God for let's you and let out. Yes. Fatu tu and fama lo longa let's go ya to my and let out. Me. Oh, the joy that's bloods my soul. He touched me. Oh, yes. He touched me. Bafta ya tulele tuale le chayao elangon na fama lo longa le tuo. Oh, the joy that floods my soul.
Pats, Babatai. Yes! Hallelujah! Alalaga Fatasi be Aloalii. Alalaga be Aloalii. Abene Tato Walala Mailalo Fafitai. So many souls have tested him. Asiliai lesa taro lesa olutonga olela utaulanga uanga lo utangata olomi inga imea upito alunga sea hotel farina no watuma. So if I fall in love.
whaaleng di lei mea le atua ia leu wha fo i atu trauma team. Wha fo i atu ai wha uma toile vi ingo le lei chai au. Ia lea ua sa i fo i le tatou por kalami o le lei aso. Avele vi ingo le atua. Ia ia le le te tonu o tatou langona le atua le tatou tapua inga. Mena tatou te fia ai. Pea tatou langona le atua. Tatou lo fo i manuia tae au manua. Whaafeloa i le sauninga o le lei tae au. Tatou mātua. Aia pea le anga le lei o le atua i le aso ma le aso. Whaafeloa iatu ia te ulua le lei tae au. I le suafo Yesu. Mātou te whaapea atu. We love you, Dad and Mom. Te ilo o langona o malava nao le tātou e kālesia e maise au tātou mātua mātutua. Ia te o lua. Ia, leifo i tae au, pa i o sauninga, i sunga i whaafenga inga mōtou whalitua. Ia vi ia le li. Alo fo i le ngā lulue, maise fo i le tae au tātou whiloai. I le lofo le tua. Whaapea fo i, pa ia maulunga. Senga o le au mātutua. Ia, na o le tāu o le au mātutua, au oka toa anga le whisipi. Masalo e tele a tātou whisipi misi. A o to ina malo mātua se tūlou e le misi. Mea lea ia whai maua onga ia tātou alu le whisipi. Ia, whaafero ia te o tau le nei tae au le suafo Yesu. Malo le tatalo. Ia, malo fo i le tāpua ia o e ngā lulu e le whale o le tua. Ia, lau sunga le whailo tusi. Ia, malo. Nalo fo i le nei tae au whaafero iatu. Ia malo faltua, whaapea fo i le sengo to ilam faltua. Malo le, whaatotua le nei tae au whaafero iatu suafo Yesu. Ia, whaapea fo i o na whaafero iatu. Ia e le tātou leadership te akono. Ngā lua i whafo matutonu. Ia le li i pewe un tātou iloa. Whea lava le au unanga o lo whailau vi inga ina. Ia vi ia Yesu le nei tae au. I le e o mai ua mwhai un tātou mafuta. I le nei aso. Ia vi ia Yesu whaaftai a se singo le nei tae au tātou whailoa iai. O alava awalan tātou su mau mai ai. Ia o awalan whai e le tua tātou te o mai e tātou te. Lotu whaatasi le nei tae au whaalongolongo i nana fionga. O mai mo mai. Ia vi ia le li whaafelo iatu le sauningo le tae au o le maola. Tonu au kilani nei. I so se tafa o le nei la lolangi maa lor soifua. Whaafelo iatu le tātou sauninga. Ala whaafelo i fo i le sunga i le whaifi au. Tātou whaifi au. Sunga whaafengenga i a Tunai. Ia malfatua ia Ake Segifili. Ia all the way from le Auvaa, Apia, Samoa. Mais tātou patipati. Ia le lit whaamalo longa le tua pasta. Ia ese fo ia wala Yesu. Ia na umai ei lau sunga lena e whai me toi alu le aso se fulu. O le maasi na fau. Ai pei faulinga mailo le a tātou whailo tamaiti. Ia vi ia Yesu le nei tae au whaasi silanga nei langa ia whaamole mole le anga sa tātou na nei leono. Le se anga sa nei. Valu leono tausanga. O i lalo i le pepe whaamole mole laitu o i ol tātou visenga le na o e tatau na iai. O mai umai whaalongolongo le fionga le tua. Ia vi ia Yesu tu mai tātou pati. Tātou te whaafeloa il tātou whaila unga la ausut pese la ufai pese. Ia o na tu ina atu leo le avandoa le sunga le whaila unga le nei aso. Sunga ia pasta Tunai Segifili. Ia mo le la fulfolo le fionga le tua. Pasta mostapes. Ia vi ia Yesu. Everything, Lord, you are everything to me. Everything, everything, Lord, you are everything to me. Everything.
Fo ila vale vi inga ia te oilo mātou o tu. Au wā o e te tau ia ile vi inga. Mātou sauni e te talalau upu i nei tae au. O au a fionga tama. O lo finangalo lea ia o a oina le tangata. Ia mawhai o na savali atu ia te oe. Lea tua pa ia. Amaruia mai oe nei tae au. Ngā tia le whātau wā. O le mea whai ngā luenga i lau a au. Tu maulovi inga tama. Nei ma se ia o lava i whaavavau lava. Tātou walanga whātasi amen nei. Ia, ma se patipati mo Pastor Mali au. Ia le ali i whaftai mo tō ngā luenga. Ia le ali i nei tai au fōu. Lava le nganga whaaftai lea tua no nei awa noa matango fie. Tai le whaamalolonga lea tua tātou mātua. Dad, mamam, ia le ali i. O le whaamanuianga i le loto. Tai fo i le awa noa e. O mai ma. Se i whiloa i tama. O langona lea i mātou le au wā. O te whaia ia le au wā. Pe ma mau ma ia. Le au waa mani usila. E ta ua i tala leo te manao e whaiati e te oi. Aia e nofo nei fia i lalo le. O le taita inga o tātou mātua. E tā whe mai ale mea. E tā whe mai ale mea i nei. Ngā mene. Mea nai e se lo fia ai. Ala au te i lalo i le ana nei. Pau ma fau ai le mea na. Au mato mai le. E whaai atu lau tala lea wa nangana whai mai perfeta. E te whewhe loa o whaafewhea loa oe. Au te whaafewhea oe lumo tangata. Lala te anofo ilana. Au ma fau te mina. Na whai konfanisi lotu mato mai eh. Te ilan mato pokalame na whai. E ile pātalo watali e lotu i oia hau. Ai te iwa whiu mātou e whaatali te me whai ai. Aua le whai au tangata la le na whai ai pese iro nanga vaai to so o mai ile mea. Waula te nofo au o whaanono. Mantua la lunga i tu atu le whale te talo le lunga. Samo moe ai. O malo walu watu lo malo u le fia. Nana me wale whai ai lau. Lau wapu lau le i afu. Lau whai le mea ai lau wala au le mea ai alu pu lau le afu. A te ilo le tala tangata nā. O lo loto. Whai mai. Pasta. Malie lo loto. O le taimi ana o tū ai lunga mo tilo tu le au loto. O wai atu walanu moana a tō ale mea. Te ilo le whewhi. I re ka alo i sesi. Amene. A ese le maa nai o lo wiloa o le atua le te au na iai. Ke re whewhi ai. Esa le mana ia o lo wilo le upumoni lea. Al talana perfecta na fai. Fai mai tala ia le mia. E ke fefe loa o whawhewhea loa o e lumo kangaka. E le fai mai whawhewhe o i kua i sem e whawhewhea o e lumo kangaka. Mene, to a vela sau pati mo le atua tai au nei. Ya, le ala ua maanga ia lau whalongolongo kai au nei. Whatalo whai le au matutua. E ngata o tātou mātua, mama, dad, ale au matutua. E o whatalo tina pia lua whewhe mere koe atu. Mene. Ia le ali, a taito ngā luenga ta talo. Ngā whtai a vanua ta te vai, tu ta pena ma le aso lulu ta te iloa, iei fo isaka ika me whai. Ngai sau, ala ta te ta talo mai. Mene pui ia ma le kau. Ia le amele ava se pati mo lau matutua ia le alii tai mo otou tala la vale atatou tama mo foi lai sa moa o tala le tai o sa moa e pe ia se aso e vai atua langa e le ma nai e o se lotu ai le aini au sina o tala le lei e vai atu e mamalu ai mea pena lato tapua inga e mamalu ai ia le alii a taito ina kalesia tunga le aure kalesia ia le ali
Oi, e lai malosi ala uso ia au whaivi ia lea li. Ia mai se foi ngānu e ngāna i ti a kono lava loa le kāle sia e umalo nau whawhetai halu loa kākou. Ia mai lava loa le kāle sia so se tasi lava ta talo mai ia talo at foi mo le au waa. Ali e ia kou a ingai le au waa. Au ala fai so ar me le te fai mai ai to lotu sa mo ai ala ku kere o kwa le va. Su ala tu spa ia le pelo on tau po fa. O tau tilo atu po lo lotu mo le mato a inga. Ia le ali. Mana ia le upua le atua, vai aso te ono tua ma. E lo le upua le atua, te ata e tangi, ia kangi e aka. Ngā mea nei, pea whai tā te langona le upua le atua, i o tā ola. E fia whai kau mana ka upunga. Si whai e stato whai tau ngā tusi nei aso a. Ia le alii. Au fatari tali apo ferfe sipire la kalaka ku o ke savali o ke le manga piki au ses ke manga savali fai loa le wo manos. Amene. O mo wala tusi. Ia ai tau e au fai pu mo tatu fe wa ia fa pena. O le nei ia tatu fefe. Ina ua fola mai. Tātou whewhewhe, ina i ua tuu ina mai pēa, o le upu a fola mai, ia sau atu ai, i lona malolonga. Ne i aiso o tou, e whaale o atu i ai. A wā fōi wa tala ina mai tātou i tala le lei pei o i tātou. A ua lea o ngā le upu na la tau whaalongolongo. Ina ua le whātau ina ma le whātua tua i e ua whaalongolongo i ai. A wā tātou te sau atu i le malolonga, o i tātou o e ua whātu atua. Pei ona whetalai mai o ia. Pei ona au tau tō i lau wita, la tau te le sau atu lava i lau malolonga. O le malolonga lava lea, i le ngaluenga na whaia, ina ua ona whaava ina o le lalolangi. A wā ua whai mai le tasi upu i le asofitu. Ua whapea mai. Na malolo fo ile tua ile asofitu yanga ngalu wenga uma. Ua toe whapea fo ile nei upu. La tau te le sao atu lava ila umalolonga. O le nei, ua tu ina mai pea ona ia sao atu iai o isi mon. Mona ua le sao atu iai o e na mua i tala ina iai le tala le lei ona o le wha longo te tala. Ona toe tupoa i lea o ia o le tasi aso i lana na whetalai mai e tā vita o le aso nei. Ina o mawae o ia tau sanga e tele e pei o na whetalai mai o le aso nei a whai tau te whalongo ai lo siu fofonga. Aua nei whaama i o tau loto. A wana whao o i o sua ia i la tau le malolo. O ua le tu e tau ina i le tua o se tasi aso. O le nei, ua ti tu ina mai pea, o le malolonga whaasapati mo tangata o le atua. A wā o le wa sao atu i lona maloloa. Ua malolo ko i o ia i ana lava ngā luenga. Pa pei o le atua i ana lava. O le nei, i nā tātou whina uia, ma ia sao atu i le nā malolonga. Ne i aisi, se tasi e pa i lona wha o au i lo lātou wha longa tā. Wa o lo ola le whio ngā le tua. O lo matuanga lue foi. O lo sili foi lona maai i pelu uma e whatau maai tu. O lo vai foi o lava i le vai e seina o le loto ma le hara. O nau ngā tino foi ma ano uiwi. O lo masitini matfoi lata. Filfilinga o le loto. E li lilo foi se mea,
Na whaia i ona luma, a ua ta atia fua, ma ua ali ali mai o mea umalava i lana sila whanga, tātou te ta watu i a te ia o a tātou wāmio. O le nei, waia e tātou le whaitau langa sigisigi. Wa fio atu le langi, o Yesu le alo le atua. I tātou tāu whimau wai le tātou tau tino atu. A waia e le ia i tātou se o si taulanga sili, e le mawhai ona ti ngā lofa whaatasi mai tātou. I o tātou vai vai. A ua whesoa soani o ia i mea uma, pei o i tātou. A ua whaaoso soina o ia i mea uma, e pei o i tātou. A ua le ai se anga sala i a te ia. O le mea lea ia tātou whaalatalata atuai ma le whaamalosi le nofo le alofa tuno. Ina ia alofa ina ai o i tātou. Ia maua ai fo i le alofa tuno ai fisoso ni mai i o na aso i te tawai. Ia le li. Ta talo lava i le atuai a mai se fe au fo i mo tātou. Ole ulu tala ole mata upu na fa mai ole malo longa e maua i le fa tua. Ole tala manino ale i le mea na tupu i le nu ole atua. Fai mai le amatanga le fai upu na. Forla le upu leo le tala le lei. Ai le fa alongo tangata. O leo te mana oi fa au tala le fe au mo tātou. O le malo longa e maua i le usitai le upu ale atua. Amen. Aleluia. O le toi fa matala mai lava e au e pelu. Le whainga tā o le mea leo, le whaalongo o tangata i le upua le atua e manui ai. O le upu mo le tangata i a sao atu i le malolonga. Lono winga ato e tu mai lo tātou teimi, o le upu e folau ai tangata. O le tala la leina tala ina, ele ai sola e se ngā marakai mira ngai. Nga o le tala whaanoa noa lea. Mua misi i la tau o e na le i whaalongo i le upu e o i le malolonga. Mana ia whai upu na whai mai e. Pe ana wha e o sua la tau i le malolonga. Mo uele ko ia se aso. O le fesili, ele i o le malolonga. O wa o le mea moni lava keusi alo. Laua maloloma ia falao. Ai polonga lava i lo latou le whaalongo lo latou atua. Nau e whaasao loto mai o. E la tau te lei loa, le upu e manuia ai. O le upu foi le fola mo tatou. Awa tau tala lava le upu i lau loto. Se peke loku, po le alau kofi le loku. Ma le usitai le upu ale atua. Saria le aiso avanoa. Matua tau tala mai le upu i le loto. Whapea. Kerisiano i le alofa o le atua. Na toi whamanatu mai lava le mena tupu i lana nuu. Te lofa matala tu spaya na o atu luma o le atua le alanga.
Pawhewhena ngalo. Pawhewhena ngalo. Pawhewhena ngalo le atua na au maia le tangata sa olo palaina mapolonga ai whasa loto maia le atua ai whai maia le whalongo le upu na pola polaina. Le upu e maluia ai tangata. Le upu e ola ai. Mo le talia le upu. Mo le usikai le upu. Mo le whalongo le upu. Tusi le ala ue pelu o le toi upu le ale atua o Yesu. Mea ngā siri ai. Siri ai la wangelu, siri ai a Mose. Le Yesu mo oe mo au. Se me ua wha o le lato whaalongo ngata. Ma le sao ai. Ili malo longa. Amene. Aleluia. Tato whatawhatasi whai upunai. Se fulu tasi. Ia. Kina uia sawa tu le nā malo longa. Ne iai se tasi pa ui lona whaawa o ilo lātou whaalongo tata. Amen. O le mea mua. O le whaafi tau li tele nei le o langa. Fo lau o le tangata male atua. Ne ala leo le tusi mai le tustala. Ia fina finau. Te loa e aku ul whaafea ngai whaafina finau. Ua whaapaipai e. Ua whaangalo-ngalo. Le whanau mai ai le tū la whaai o manuia. Na au mai e le atua. Ua leo la fina finau le tangata. E ta ofi manuia o le atua. Mai le amatanga. Whanau o le atua o whanau manuia. Na te iloa e sanga whanau manuia na. Pe e ta ofi. Ta ofi le atua. Te iloa lau amatanga. Awale ngalo lau amatanga iti. Lera naru whai mai o lau e pelu. Fina finau. Nei le o i le marolo. Fia ni a inga ua manuia. Te alala mai wa e manuia. Ke iloa e ta ofi. E ta ofi mai fina finau lau pumoni. Ke manga kua malama lau amakanga. Ke manga kua fōringa le ulonga amaka mai ai lau inga. Ke manga kua le olanga ki ngaka wa amaka. E le ngalo. Aisha, whaltala na tuspaia. Fina finau. Nei le o le malolonga. Pelon whawhita aulina. Po le ale kele o mea i tangata. Nga ke manga kua lo na tua. E iloa al tangata lo na amatanga. Aisha, lana e ola fina finau. E fina finau o taho. Fina la amatanga malo na tua. Lan mele wai e kaimingi. Fia whai ngaluenga ele, fia elu le lotu. Sorry. Amene. Te iloa ea oea hao na e ta hofi le atua i lau o langa. O le me fia lea. Lau fia sau i le atua i aso sa. We come to celebrate. Sau le atua i ke whai aku. E ana le se anoa o le atua. E le manuia le ainga. Ana le se anoa o le atua. E le maua kama le fau. Ana le se anoa o le atua. Hallelujah. O le whamanatu. Ia ola fina finau.
Amene. Ale fai lo matua matoina. Whamanatu ia latou whanau. Kei lor mako vai kaimi. Se si kamai pakeke ha. Ka pakeke pulu hoi e. Ngai kamai a papi supoa. O le ala wingo le mena. Fina fina ue tā ofi. Kei lor tā whaia ina o le atua. Amene. Kalangar kusalamo. Nga kei lor makiwa i lor maonga. Nele wingo o le atala. So se kuai ngā situation e ola ai ngā ke ka opiro ngā kua longa o langa. Amene. Pekele mai mea. Pele haise mea. Kasi lava le mea ngā ke fia manga ke fia i loa. O longa kua i longa o langa. Ola fina finau. Fina finau e tā hofi le atua. Amene. Aleluia. Kei loso se mea na amata mai lai kikilan mea. Whanau. Whanau pēr tatou tā ofi. Tā ofi ola fina finau e tā ofi le atua langa o le atua e whananau ai mea. Haleluia. Le asa u whaalongolongo pēr whamatala le tala le amatanga le tatou nanga luenga. Amene. Haleluia. Hawhetai le atua i ni mahatua. Latou te tā ofi. Tā ofi, mai amatanga iti, a leo amai, le atua ia mi ia oe, whawhetai lo wanga lelei. Haleluia. Lea la nārwhe mai o e pelu, ia, o le nei, i nā tātou fina uia, ina ia sao atu i le nā malolonga, ne iai seo tātou e pa lo tātou whaalonga tata. Toe upu ale atua o Yesu. Amen. Oke mākua yasonge, seo ke whai akua uma upu. Wale i roha po le hale upu. Thank you. Te toe upu o Yesu mo oe mahau. Ale atua o Yesu mo le tangata. Te po ame e kere kako ke maua. A kako usika i ola i le upu ale atua. Ke lole malo longa lea ua mana umia le ola i o kako. Ke ola file mu ai. Ke lole upu le ale atua a onge inga ngofo ia te oe makako wola ai. Ke ola file mu. Ele ai se me ka o se file mu pe ale ai se upu ale atua. Amen. Nanga wa umantu wina mai mea umalava mo e o ai tinga. E iei kinga le wha manguianga nga. E haon kako manguia le upu ale atua. Pe kinga kako kei loa lava ta ofi le atua. E ta watu. Amen. Ole si kangaka. So le fia manguia ai le fia kinga. E musu e kinga ai fia manguia. Amen. Ai mai a uma mea ai au le fia manguia ia le whaingalu. Le fia kinga le whaingalu. Amen. A penga fo le mena ke ngofo ai. Ka ke ai e whaimai. Te kau sami. Ka ke alo fai. Usu. Kau whakusiro makua. O ka ua ia. Kau mai a kakakalo mo lako. Amen. Ia wa e whaasanga mai o whaasanga kui o le alale mea lafa. Amen. Kei rola o le me whai e au. E kalakala ngoa iai. E le koia inga. Ngā wa ka ue e pasta tupen le ngolo kama. Se ua umimika. Kei roa oe. A ele iloa ngai ka ofi menga. A ele iloa ngai ka ofi la wamakanga. Ke sa loko ai whai me kere popole po ai ke whai ui ai. Ke sa loko ai whai me ai ke le iloa ai whai ui ai Yesu ke wiso. Abe se paki mo Yesu.
manga o mia tato wola fina finau. Kau ke manga kua le menga whai ele atua, e hala le amatanga le tato savalinga. Mea ngai e apole ale kele maa ngai au meangi usila. Ke ngofolo nunga lau lau wai wai aku e manga kua lo wahinga. E manga kua se au whangau. E manga kua lau mukuka pe e kua mai pere fia fia. Kei roa lo langan kako amaka mai am tangaiti. Whawhera e mangkua. Ka ofi pe ale atuanga whaia mea lelei. Kei lo le atuanga ke whau popole a mea. Ka kou whangau manguia. E kei loa ke le fina finau loa. E ola lo le mena o le loko wa whaangalo ngalo. Wa ngalo. Amene. Ia ka ngai mai lo ia makonge o mai sa moa se sere ofu e wharikai mea le winta ke mai. O kere su te mele lo fuai, au fa kulo makua, su e mai so of fuai. O kele manga kele mase ia na ngale winter mea. Ya pia o fulano fuai ale se kupe o la me la fai. Ia leli, se ola fina finau, kei loa e ata ofi nei mai ola fina finau lua maftanga male atua, kei mi umai mangui ai lo loko. Ke vai aku lau ka vale fonga e ku mai ke mafau e ka lo fai a mama te o lau o ho le langi, ale ngei maua mai mangui o fera la avi ai. Foi mai lo kamalo la va, ia me lo kia. Aleluia. O le pointo nga lua. Ola le fionga le atua. I le ola. Kei lorta wa kausi ka le upo le atua. Kai mi asa ungoa le fionga le atua hake la ngonga le ola. E malama e ka ka le meka o le ola. O le ola o le lue akua e mo mai. O le ola sa ungoa mai o le atua e te la ngona i le ola. Mai foi le whainga o le. O lo matuanga lua e foi le fionga le atua. Me o alva vai e seino le loto, anganga, kingo, aango, iwi, ma faufaunga lilo le loko. Se asa unoa ma ne le upo le atua. Pāpea, le atua ai o le mea le wa whainga kā i tangaka. Wala ngonga kalinga a o iwi a kua i leo o ai le upu. O e whai kau a kua o iwi la ngonga le upu le atua. A whai fo manguia le iwi a ango ia makua a whaama a. Kei longa manguia i ale loto. E kei longa kaimi e ke whai kau a kua ima e la ngona. Kei longa ke la ngona ke kangi. Kei lole leilo na alofa mana fai mai a te oi. O lo matuanga lue. Kau fole loko lava yasu. Ale fole koe ka awak fole. Fai mai tara tus mai ia siri nga leo leo inga lau loko. Wai kupu mai ai la mio. Mea la nga lenga fa u mai maka. Ai sea, elei fa ola inga ango, elei fa launga ango leo pole atua. Langa o i o ango ia so mai ele ele sa fa se ivi sa ango ia. Vai le ma ngai ole mea leo le loko pa kupu mai ele amio. Na mane. Ke ia oso ki ngalo manga manga wa fa ku kanga ka yo fale. Ia me ka wa alpu lo ia fu. Mai avoi. Winga le amio pe a fai le o ia le upo le atua aisia le incapenga le loko. Kei lo al kalala kuspa ia kei lo ni stand pai mai o nganga pa ia ko kongwa ia ke oi. Se ia manga ia lo loko kei lo sau nganga pa ia e drive le mea. Fai mai kala kuspa ia fa ngau le atua kai inga le nganga le atua.
Bea o le upu, a ango, iwi, ma faufaunga, tu lau le afu ai whaingai ma faufaunga. Amen. Ma faufaunga lilo. Kei loa le mangai a le upu mai waka kia fua mai, wali ali. Pe kolu palang keke, kolu wafu mafanga-fanga. E aki akwal si sila le akwa yau mea ngai fai. Na kia lefa yako se angeru se au ke ofo yake oe. Saka fai ai fea. Mai le mangai a le upu a le atua mo kako. Ke aho ngi ngalangongai. Pe le atua wofo. Wofo le atua lo walofa. Ke lo la mangongai, wafai mai. A fa longo le upo le atua au ngai fa ma a ko loko. Mamu ia ka ko au kirangi. Amu ia o ko. Ko ke ngongo fo le me. Mangu ia le upo le atua. O ma ko kakalo le. So le o fa ia ko le sias. Amu ia o ko. Ai fa mai au wali. A so le. Ia la amu ia li. O kaungi kangaka. O kaungi kangaka le fek wa muia le ngofo kalanga ko inga mai sori a muia ali sori. Amen. A muia o ko. Mele ke ringa walo fa se o so le di fako. Sau ang ngil kaya, ele ay mang fai fe au fai mai mang ko inga fai mai fa pengi la ko ka. Ya lo fa uma mai kanga ka mai sa mo. Nga nga sau au lo lima fai mai lang kala ya. Oi, tor. Se ole fale o ka ko ka mai ma fanga i lima. Sa o lima se ma kwa maluru se o lima. Na waka aka ya. Fape, oh. Sao ka mai ki mako, mai kala. Kei loa ma leu solo fa. E au mai alfa ma lo se pakaku ya ke oi. E leo koi miri ka kon kai mi ngai. Mangaya, ma lo para fa fe kai. E mau wale ma lo si. I ola la fionga le atua. Se so se me alwai. Kei do le me le waku. O le manga ia pe fa malos. Kei do le me ka ua le atua. Pe ola ai. Ai sa langa fa longa ia ngu le atua. Ngale o le malolonga. Na bene. Se wai do uma ka le fionga le atua. O le me asiri lea. Pe ola ai fa nga le atua. E fa longo le leo le atua. I olai. Amen. Me ngalinga manga. Me ngalinga fa pe ku disi asunga ngo sawi. Fa ile o sesen ia. E ia mala ulo. O fa ku la ulo. Noli. Ia sesi o ko fa ngali ri u mai ka ika. Fa pe ngai mai ya. Amen. O fa ia sesi o ko fa ngali ri u mai ka ika. Hang fa pingi mai. Ana masas. Ku sa pele ai sia si waliliu mai a wele ku ngai. Fa afe ke no wale bang ofiat. Le bang ofiat. Kalau fa alo i ngai ku fa finge mai la ko ri ko ngia ia. Male anga le leio ka ko ekalesia. Fa mai mo fa akali mai sei mau male bisa e halu. Kei loa au kanu o sau ai halu e sua au record. E lua wa yaso ke sau wat. Kei loa e pele ya ke au le loku le au wa. Amen. Ui a ka fao. Le loa aku le loku. Me anga ka ke ofo i fai au pe aku kai fa. Kai lima wa yaso o aku. E o sau mo fa fe kai le atua fa fe kai pule mai a oi.
Amen. O me muri. Nga kele ku winga ka ko kusalava pe ke ola ikinga. Ke siano kusa pe ke ola ikinga ke lor ka nga kauska inga kele ku ua ka ko. Ele ku ua elo watua oe. Mai voi fai kaunga lea. Ole nei, wa ia i tātou leo se taulanga sili. Wa fio atu i le langi o Yesu le alo le atua. Ia tātou tāofi mau. Wai i la tātou e tau tino atu. A wā, e leia i tātou se o se taulanga sili. E le mawhai o na ti ngā lofa. Whātasi mai tātou. Io tātou vai. Kei roi ele kei me ke loku ai ke vai aku pi ese a meo o mai lo soifua ma leola. Lai ke fai ala meo le lei ke vai aku pi ese ale meo o mai. Pe ke sa vali se fai ngaka. Amen. A oi ma o ke siano lai ke sa vali ke fai ala meo le lei ke vai aku hai kau ai ke sa vali ai. Bengi me fai ngaka faku mai ke ai. Ke lor ka ngaka i uskai le pole atua. Nga ke le ku ua kako. Ke lor me ngaka ke mika. Ke mio ki ngā ka ke iloha he le ku ua he le atua kako. Nga ke fesosoangi mai o kako kaimi kako ke vai ai. Kala ia iopul kala mangingo. Fai makala kuspa ia o iopul ka ngaka hami o kongu. Fai ia iopul ang hami o kongu lumo le atua. E se hakau hai vai a kwe sa vali esko inga. Ngai ke sila fia e oi la nga vanga fai ai. Al kala le kuspa ia ka ko ka fi mau le mea ka ko ke ka kingo aku. Le al ka kingo ngal ka ka sa vali la mi kongo le atua. Oi e akalia e anga o mea lelei. Fa fia me leanga. Fa fia me kinga. Wa u lo le atua le ke ka ofi. Le kua la nga mi kongo le ka mi kongo ai. Kei loa kala vei unga alfa misingonga. Malo yopu. Whaakoruinga. Manguia. Ole kangakanga ke kahafi. Longa hakua i longa ola. Se ia kai me savali ka ua kinga. E ho mai. E ho mai whainka. Ole kala lea. Ngā ke sila fia. Le fai kaulanga sili. E fia ki ngā whakasi makako. Ngā ke sila fia o kako ki ngā ke sila fia o kako vai. Fai mari fai upu muri. Ia kako whaalaka kua i mari wha malosi. Ia no fo ali o le alofa kungoa. Kako ke mawhai ai. Ke no kai mea ke fai ki ngā i lausa walinga. Ke loa ai loa ngere upu moni le atua le ke hola ai. Le ke savali ai. E mangui hai lo olanga. Wa sa vali uia sa vali le fa maongi fai mea uma e ke vai kwa o mai kinga ke lor fa mo le leanga ave ese ka ua ka afi o ka ua mere ka ua ka ke mori mau aku le ke viso manu malo mai le amakanga o lo wainga mai le amakanga o lo soifua mle ola e o ia ke au ke kuku ka ke ofo ngi ia kua o mea wanga faia asa vali foi la kinga ka ke iloa le lehi lava. Aleluia. Au kirangi. Amu ia uko. La wale kala e whai aku soa. Kako pese le nga pese o kako mahakua. Amene. Pese mai ala amakanga. Mai ala melai kiki. Wa ai o kako maka. Kako pese la ua. Amene. Le ala leo le fai o le perfecta le finge. Pese o e ngale fa finge pasa le fangau. Ke ilo e fangangau uma mea. Pe akako pe pese. E manga wai le atua e pese ilo wola. Ke vai a kui mea sa le fangangau. Aisea. Langa ke ilo ale atua. E ala ilo uskai le upo ale atua. Aleluia. Ke ilo ai fai ngofien kako ulu i malolonga.
pe a kako usikai i le upumoni a le atua. Ono suafo Yesu. Meni. No le whaiwhi au, nana lau ale mā mea ai. Na o wa ai o tūru tangata lea i o māluma. Whai le lei lona suti. Tau wa ai ale i ai. Te le loro na iwa. Te le lopo whesa wai. Au vai atu i lana tū lai i o māluma malau lau le mea ai. O tau tala mai le upu leilo o lotu. Whailo le ia i leisi asu. Oi. Ka whea te saua. Ha matala mai loi atea. O vai atu iai. E mawhai ona e a onga i se a onga tuspa ia. E whai maila na tala. Ta ilo. Au maua le tala. O le tangata le sili o na wha moe moe i ailo na ai. E ala na whaila u tala le. The word is living and sharp. E ola le upu. Toe maai. O le maai. O le tautala sa oa o le atua. I se mea. Mawhanga fwoi lea e ala iona. Fina ngalo le atua. E liu tino tangata. Le upu. E le ngata e te langona atu. E le ngata e te langona atu. A o le lua mafutanga ma le upu. O oe i le tangata. Are you getting this? Nanga o le upu. E le mawhaina o i loulota. Se i longa e sha para tautala atu wa e i loa e specific lava le upu e tautala i le atua i ate oe. O le winga la utala vo i le ai. E whalongo ni le upu le atua. Mo e whalongo tua pātonu a le upu i ate oe. Maybe e te whaapea. O aina ta ua ui. Ai te leilo, ona ole maai o le upu. Le ua tau tonu ia te oe. E wi ngala le upu. Pe a whai e iaisau relationship. Po ole mafutanga whaatangata. O oe male upu. As a person. Me lena fina ngalo ai le atua. E liu tino tangata le. Le upu.
langa ua sila fia e le atua. O le malosi o lana upu. E le ngata ina ave oe to the fulfillment i le whaataunu unga o se mea. Ai I umea uma I le ave ina o oe I le ola e whaavavau. I le, no, o le upo le atua I le ngata te manuia I le lalolangi le nei. Ai ave oe I le mea lai nofo I le atua. O le maua lunga lina. O le upo le atua. Wai te mi tatou te tali e. Pe whalonga tua mahalia le upu ia te oe. A le upu e manao le atua I lona maai lea. Ina ia, I know like, e ite me te atai. Ona o whapea, la vea tonu al mai ta I le upu. Ai te leiloa, e mga o mia le o atu o le upu ia te oe. Tu sape te whapea e te leo la vea I le mea lai. I ho atu le upu ia te oe. Ai whaalonga tu lau pa tonu ale upu le atua ia te oe. O le isi me fai. Fau le mafutanga oe ma le upu. O oe ma le tangata o le upu. Like Christ, a person, the word became flesh. E te usi taila. Ele ona na fai mai, ele fai feau. Ai te usi tai o le upu le ua. O tautala ia te oi. Ma e loa le na tautala ia te oi. Eu ia o le fai feau na au maia. Pe te fai taufu I lau tuspa ia. E tautala mai alau fai tau ngā tuspa ia te oi. A sau noi fo la lau fai tau ngā tusi ia te oi. O le fina ngalo o le atua. Ia fau le mafutanga o oe ma le upu leana e fai tau ai. Like a man to man. Ona e ustai le upu. Peia na lua tala noa ma Yesu. Langa ole upu lea. E fau ele relationship o tangata whaatua. A whai te maasani a Yesu a tele I whaalonga sau no Yesu ia te oi. E pelo lau maasaninga ma Yesu. A ole proof follow masani a Yesu. O sau no atu Yesu ia te oi lana. Ilana upu. Mena lea lai nina maloa me o profeta pelo. Let the word of God speak direct to you. A e whaafonga la e wheta lai lea tua ilana upu ia te. Mena le. A e la ngona le launga. Halu whata whaitau tuspa ia. A e whaalongolongo le tatou le tio. E tanga to e su e tuspa ia to e whaitau. Ia eiloa. O le tuspa ia te oe. E le o le tio ia te oe. O le tio ia te oe. Na la to whai ia le whautala. Mai tuspa ia. Le upu ia te oe. E whau i le lua mafutanga ma Yesu. O Yesu, o le fofonga o Yesu, na sau noa ia te oe. Whau leo le mafutanga lena. E le whaasa se ina oi upo tangata. O i teimi tātou te ao ngai. Ai mana mia le tātou wao ngā. E tusa ma le mafutanga lata lea. Ona, o
o le upu a le atua ia te oe. A taimo le upu o le atua mo tātou ina nei tae au. Do you want to have a relationship with the Word of God? Let the Word of God speak direct to you. From my eola le upu, a living Word, and it's sharp. E maai le upu. A saunua tu ia te oe, na oea, i leo saunua tu ia te oe, a tau fuatu lei mai eilesi. Leanga i le ngata ina e whaafonga i le upu, ai whau le mafutanga ma le upu, e pei o le tangata, i le tangata. O ina whai atu ai. O le atua ana whai mai atea. Nala na whai la utana. Langa na over ailo ia. Tunai. Tautala mai lole upu ia te. Na tautala mai le upu ia te. O whailo i le upu. Can I see you? Can I know you? Can I have a relationship with you? Langa iei proof nga o mga awai. Le atua awhai o le tangata lea. Ia maria tangaka lea alu la angkuspa ia. Tinga le pisi i whea tunai e wha moe moe uma iei mea lato wainga. O te le wha malosia e na o iloa awa tai e le upu. Tunai i le aonga. E le whapen sauru tunai. Whai whiau. Le hai. Na saua tunai. Nofo ale lato tatou lotu i le au wa. O malisi whai whiau. Alu atu lisi whai whiau. O tele i whaifo i atunai. Tunai, osolo i ton. E se alo le atua. Vaina le mana i a tele ai mafuta tunai ma le upo le atua. I le tau whai ia alo vai le au lotu. Af taimo le vala wino tunai magnesi. Tatou ngā luenga leo waa. Ana ia tatou ngā luenga leo waa. O le vi inga i le atua. E me whai atoia utala. I don't want to force anybody to do something for God. Kile mga e forces tangata le whai se mea mo le atua. Au te mana o ia la ngona le tangata le sau noa atu le atua ia te ia. Mai le upu le na e whau ai le mafutanga lata. Langa ia tangata e pisai le upu. Ai le ilo le personal le upu. Le masang iai. La tua leanga le valo mai a. Ai le aise masa ninga ma le fionga le atua. Aisea. Leanga o le upu na te vavā e alo mawhau ma lo wanganga. O le upu na te whaama ai alo ngā i o inga. Ma whaingo fio na e tu ina tu lau tino o le taulanga e paia, e ola, e maria. O le upu na te renewing alo mawhau. Na te whaafou lo mawhau. O le upu. O le upu na. O le upo tautala sa o atua. Ta te alofa i tangata pe wa tumu mawhau. E o tamaiti wa tumu le kukol. They bring scriptures from the kukol. But I don't know whether they
familiarize with the word, the person of the word of God. E whanau tupu le lotu, e le leid si mau. E mkwa le maasangi e le upu. E le angala si mau, o le mena taun fai. A ia e loa foi po le ale winga o le upu ia te oe. Ma fai e ona e ola ina le. O le atua na tautala ia Mose. A o Mose na tautala i le lu. Me lalna, e le o i o tangata i o i le manuia le mana o i le atua. Se ilonga tautala sa o ale atua i tangata ai. Kalesia, peta te lafi mai ai tua ai o le atua mana tautala sa o i lau sunga. If you don't accept it, you'll never reach the end with the benefit of eternal life. Tau te tumu o le farsa. O te mana e te sila fia. O te tunga mau e ko uye kaku. Fasol solo unwa ia. E te malo i o, e te oti lo maua oe. That's why preparation is vital. Mo le tāpena penanga ma le sau ni uni atu, o se mea silion tāua. O le walau fo ila le atua mo oe nei tai au. Te ilo le upu, ai fa mai I. Ko e langona le upu, ai fa mai I. Te masani le upu. A wafo. E ala na tawhaita tala le altu spa i e. Ta ofi mamau. Langai. E aluatu le upu. Lango tātou leili tino. E whai mama muru le upu. Langa le fo e te whaalongo isi mea. E whai mama muru le upu. Langa le te tanga ia tu ma e vai atu isi mea le lalolangi. Se ia iloa e te iloa ta ofi le upu. E ke maasangi le upu. E ke fia i le upu. Whatau nuu fo i le upu. E o la vai lau iunga. E te alatula. O le upu lai no fo maile. O ia o le whaitau langa. Siri. Te alatu fo. E le tau wha masania o i le upu. Langa o levana e masani e te lua tala noa. Ma le upu si lelo lima i le atua. And it's a call for you today. If you fa masani le upu. Langa e latu ale, ita ia te oe. Po ai po le pe fai fe au pe a. E alu e le ita ia mamuru e se le upu. E fa o so ina tātou. E mana o ia mamuru e se le upu. E fo le taimi e fa atumu e le upu na le mawhauwhau. Ai le ola ngona e le anganga. E lou lava anganga. Ai mana oe ave ese oe mai le polonga. Never nan faya le atua ia. Ilona nu o Israel. Nā lue au maile,
No na nu e se mai le mena whapolonga i Farao mai kupita. Se uana tautala i aile atua. E tautala la sau nole atua i Amos. Sau leo Mose maritu la fonole. E whaamatala ile. Ile nu. E umai. Wa papoto ayu tai aile. Ile mena ave i Amos. Ai fai iai. Yesu, o profeta, e vivi i mai o tau lau mutu. A o tau lotoi. E mamaoa. Ai sea. Tu sa pena whaalongo i le upu, maustai i le upu. E la tu ngata i le mawhau le upu. Ai leo o ile nganga. Ona. O le tā ua ia o le upu ia te oe. Pea i loa nina sau noa saoa le atua ia te oe. Ele o le atua ia Mose ia te oe. O le atua ia te oe. Haftai le atua i whaife au e sau noa le upu. Haftai ngā luenga wha tā lai e te wha longo e o sau noa le upu. But ai nei se mafutanga la talatau oe ma le fionga le atua. E tau tala sa oa, sau noa sa oa. O le atua ia Mose, o Mose ia Israelu. E la tule mea, e le whao oe Mose le mei o. Le la ua, fai mai o ane, ua liu tino mai le upu. O lo o ia te ia le ola, o le ola foi. E malama i tātou, e malama i tangata. Mai, e lema fai, e le pōliuli, o ngā fai esko ngā whiki. Lema fai e le pōliuli o na tali. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ai fia masani le upu. Tu la ia ne lo le mel na te iai. Do you want to hear the word between you and God that speaks the word direct to you? Sau noi perfetta, la wo perfetta. Ah, lele wo sau Yesu. Sau lo Yesu no mo perfetta. Wo mana ole atua sau no sao ia te oi. Amu ia las tangata leiti tonu al farsa. O lai whaafonga mai whafu. Ma whai atu i le atana. O te fia maasani ai lau. O te fia maasani lau whetalai mai atana. Na ia o maasani e te saunoa sao ai atana. Ia na tu leo lau na whoa e su mai luma e te whai le atana. Ta lola le pese lau fai pese. Na sau leo te tali le tala le atua nai mana o ia te. Fetalai mai au Eloalii ao whalongo. Fetalai mai a sue mai oe ilo uloto o so fetalai mai au Eloalii ao whalongo. Fetalai mai a sue mai oe ilo uloto mai oe ia
ulumai e feinu ai faso mai atufusia e fiai lo fina ngaloia sabani ai Io sentivo e solumai e feino ai faso mai a tu fusiai e fiai lo fina Ai mai le fionga le atua. E tau tino e le ngutu. O Yesu o le ali. Ona tali tonu leo le loto. O Yesu toe tu. A vai voi o e tu la il vala au. E te le fai al me ta o le tau tino e le ngutu o Yesu o lo wali. Lava no le lei ala nei. E te tau tino ai. O le amanoa le lei foi lea te tali tonu ai lou loto. Na whaatuina Yesu mai le tunga mau mai le oti. Ona o le upu lena.
e te talia ai o ia. Ma e maua ai le ola e whaavavau. Ona whanau fōwina leo oe le nganga pa ia. A whaila e te lei tau tino, e te lei talitonuina e lou loto le upu. Nā wanoa le lei ale nei mo oe. Whaila o te tonu o le wala austas. E whainga tāwha I lau whaafonga mai, whainga o lau tau. E whaapupu whaapea, talia Yesu. Ala no mana e whaatele atu na whainga o le talia reina o Yesu. Ia iloa, o I le a mata I lou. I loa le upu, talia le upu. Ola I le upu. E lena le whaalongo le launga. A mata I lou talia Yesu. Mai le tau tinonga lou ngutu. Ma le tali tolunga o lou lotu. A whai oe. Ai mata muli foi te sau i o uluma. Le lau tango e whai atu le tatalo le. Ai mo ini au fufonga. Tu lo au I lo fatafata. Ona e whaataitai mai le I upu o le tau tinonga lea. Whaataitai mai ai, whaawhitai Yesu. Ua ou whaalongo I lau upu. Ua langona e lo uloto. O lo walofa lea ia tea. Ua ou sau ia te oe. O au o le tangata anga sala. Wha mole mole wha maa ngalo mai a. O te fia tau tino I lo ngutu. Yesu ke riso o oe o lo ualii. O oe o lo whaola. O oe o lo tupu. E tui nātu lo uola I o au. Ua tali tonu lo roto I lau upu. Na e to e tu mai le tunga mau. Na e manu maa loi le sātau. O lou fina ngalo ia whao la ina lo uanganga. Tui nātu lo uola ia te oe. O au le nei mo oe. Whaaftai Yesu. Amen. Ela Salomo totato umalava. I want to pray for you. I want you to hear the word. And let the word speak direct to you. Na o te iloa le upu. Ma feta lai sao le upu ia te oe. E fia sau noa lea tua le tangata. Ale mea lea e whaingatai le tangata. E iloa le tangata lafi. Ana vetu tala. E uia na se manga sala le mena whaia e a tamu ma ewa. Ai na lafi lo le tangata. Ti ngā lo le atua.
O le tangata lafi. O le tangata ua pupuni lona talinga mai le upu. O le tangata ua vaai atu I meo excuses. E lafi ai. Ina ia awane I ona langona le upu ia te ia. Ai e masani nei le upu. E te iloa o le atua o le upu. E saunoa lofa ia te oe. E le whaingatai le atua na wha maangalo oe. E avoid ai le whai atu o le excuse ma le excuse. A whai atu le tina e nofam tu wa I tama. A whai atu le tama e nofam tu wa I tamaiti. Ai a sau no sao le atua ia te. A wete ta amilo. A wata te lalafi. E le whaingata I le atua na wha maangalo tātou. Whaitua utala ia. E le lai titi le anga sala le tangata o tā vita na whai. E le ngata no foma muli lua le whawhine. Ai avele to o lua le whawhine whasioti o I le tau. E whai tau nei le tusin lai. E vai la ia I la tau tala atu. Lai feta lai atu le atua e ala I le ngutu o le perfect. Whai mai tā vita. Fasioti tangata lna. Fasioti tangata lna. E le ilo tā vita. O le atua lai whai atu ia te. Na whai atu lona tano ia tā vita. Tā vita o oe. O oe le whai mai ia I le atua. Te iloa. O te ofo ke leo le ngasala ka vika. A masangi ka vika I le ilo lafi. Whai ane loa tā vita le taimi ane na le atua wa o ngasala. Langa fo'i o le tala lea le upu na whai ua o maua tā vita. Na te ilolo uloto. A iai lau se ma so se. A sau no sao le atua ia te oi. La watala amu ia oi. Amu ia ta ua pe a fetalai sao le atua ia ta ua. Pa wale mea, te ua tango whai excuse. A o le atua ia. Whai mai wa sila fia le atua. Fausanga na fau ita ua. Beita ua ul mutia. E lanu mea mata le tae au. Ai mango I le afiafi. E vai vai. E mana o I le atua ia tātou. Nanga e se sea. E apa mai le atua au e whai atu iai. O au ua uanga sala. Ua u se le atua wha mole mole. I need you. And I thank God, church. This is my prayer every day. Lord Jesus, I cannot live without you. Lau te talo le whai aso uma mataimi uma le atua e lem whainga o wola e au ngoa maoi. I need you. I need you. Te le whakali se I o se. I cry. I say, wo lole atua lofa. E fetalai sao mai lava iate. I don't want to blame my children. I don't want to blame the church. I blame myself. Because I want to see the word of God. Speak to me with love and mercy.
that endures forever. Father, I thank you for your word today. As we hear your word, we humble ourselves, Lord Jesus. We confess we sin against you. A mātou whaalongo I lau upu, mātou te whaamau alalo. Mātou te le tau wa aipo i aini o mātou se. Mātou te whaamau alalo i uluma. Mātou tangata se. E le mawhai o na mātou wola e au noa maoe. Tui nātu le ali em. Tui nātu le maaola. Langolo tau mawhai mai le fili. E tau tō mai le titania. Ina ia whaaleanga ina le saitoa le atua. E mātou te whaamau alalo i uluma ta mā. Nā oe lava mātou te olai. Lava matatoe. Le toto le sa taulo o Keriso. Whaamamaina ai. Le kālesia pele ia te oe Yesu. Si o mātou lima, o mātou vivi i a te oe. Tai lau whaola ta. Lo famaoni ua sili sili o taya uma e
Tuina tu lau kalesia e o mau manuia. Tala lau wha malolonga. Tau tala fo I lau wha saola tonga. Lau pui puingu. Tuina tu ai lau kalesia e o. Mātou lunga lau manuia. Lea tua le tama. Lea lofa tu noa tumu ya keriso Yesu loa. Ala mawhatanga maloa nganga pa ia nei o il whaavavau e whaavavau lava. Atu walang whaatasi amen. A vaina e whaia te talo o le whaalatanga li nei tai au. Whailau tua oi o utalia Yesu.